ja Djonošićile kõik muidugi otsa nüüd vaatavad. Kas võtab tema lahendus enda peale? Pall on küll tema käes. Ja nüüd on vaja midagi teha. Djonošić on. Ja tehakse viga ja nüüd on küll kohtunikud natukene üle kohtused. Oleme ausad, sellise koha peal selliseid vigu Raplas antakse, aga mujal mitte. No mis asja?